Video yathu lero tionesana mmene tingagwiritse ntchito foni komanso mapodzi kuti mwina mwake zimene tikulira foni yathuyi mwina tizitha kumvera akaka miseche imene kuyambira koma osati miseche koma amayi ndi abambo mu video yathu ya lero tiphunzitsana mmene tingamvere miseche osati kumvera miseche koma kupangira mwambo foni yathu ndi chintibu ndemosataya nthawi tatiye tiyambe. Ndi chimene mmene ndikuchita ndikupita ku Play Store ndikukasearcha kuti Bluetooth mic ndikumabwera ma Bluetooth mic osiyanasiyana ndi ineyo ndangotolapo mmodzi uyuyu kenako ndikumpanga open kenako muchonga kuti only this time mukamapanga izizi make sure kuti Bluetooth yanuyo mwapanga kale connect kandi mapodzi kandi chani mukhale kuti mwakonekta zikutheka ndi kenako mmadina apa pa chimaiki pa zikatero zimakhala kuti zayamba kutheka. Amayi ndi abambo maphunziro athu a content creation akupitirirabe ndipo anthu akuphunzira mmene angapangire makwacha ndi social media. Kodi inu mukuchedwa pati tijoineni klasi yathu malo adakalipo mumaphunzira kulikonse kumene muli pa mtengo wabwino.